With profound, humble gratitude and love to all venerated enlightened masters, we bow to the Almighty in soulful gratefulness for gifting us with their holy, blessed presence. May all beings be awakened by their divine grace. Part 3 of 4. Etc. Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule. We have heard that we have heaven, we have many different dimensions of higher intelligence, higher civilization. So why don't we go and have a look? Actually, heaven is within ourselves. All the most intelligent souls are within ourselves. If only we take time to turn inward daily, sometimes, then we will find this highest quality. And then our life will become truly happy. Please stay with us for this uplifting lecture. The way we do things today is a huge amount of suffering for the animals, in addition to the deaths that we are going to provoke afterwards. And also, it is an enormous number of deaths. Brigitte Gauthier, vegan. Today's program will be presented in Japanese and English with subtitles in Arabic, Aulacese, also known as Vietnamese, Chinese, Dutch, English, French, German, Hindi, Hungarian, Indonesian, Japanese, Korean, Mongolian, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Romanian, Russian, Spanish, Thai, Turkish, Ukrainian, and Urdu. Warming greetings, amiable viewers. I am Angela. The artistic people of Barbados wish that the beauty of nature and other God-given tapestries of life may fill you with awe and wonder. Barbados is a Caribbean island country with the Atlantic Ocean extending from its eastern side and the Caribbean Sea from the west. With white sand beaches, turquoise waters, and welcoming Barbadians, or Bajans as they are locally known, the island attracts visitors from all over the world. One can view the gifts of nature through places like Harrison's Cave, as well as the Barbados Wildlife Reserve, where the beautiful green monkey is found. The island has two magnificent baobab trees as well, one of which is thought to be more than 1,000 years old, with a trunk that can span up to 50 meters in circumference and a height that can reach 30 meters. The baobab tree is considered a symbol of life and positivity. When visiting, the historic capital city of Bridgetown is not to be missed. As a UNESCO World Heritage Site, Bridgetown features buildings such as the Jewish synagogue built in 1654. The synagogue has been preserved in honor of the original Jewish people who came to the island and helped create what became a thriving sugarcane industry. Barbados Morgan Lewis Windmill is one of its original sugarcane production sites, where fresh cane juice can still be enjoyed today.
The country of Japan has a long history of spirituality that can be seen in the country's thousands of beautiful temples and throughout the gentle Japanese culture. In response to the yearning of sincere spiritual truth seekers, Supreme Master Ching Hai has visited Japan on several occasions to share her understanding of the soul's higher purpose in life and its ultimate liberation. We now invite you to join us for part 5 of this uplifting lecture, To Live a Balanced Life in This World and Heaven, given by Supreme Master Ching Hai in Tokyo, Japan on May 22nd, 1993. Người như là dấu chia bay vút trăm miền, ta như là sương khuya tan vào đêm quên. In this society today, maybe we do not have so much time to be beautiful. And everybody just learns from each other, and we all rushing around and forget to keep ourselves in the way we used to be or the way we want to be. And then finally, everyone accepted that it's okay to not be beautiful. It's okay to wear just casual clothes or any kind of clothes. Yes. Even I myself dare not wear beautiful clothes today. 私自身がですね、今日はあまりそれほど綺麗な着物を着ておりません。 Because I was afraid to shock you. あんまりこの綺麗だとですね、皆さん方にショックを与えてしまうかもしれませんのでね、今日はプレインで言います。Even though I thought today is a very important occasion and I should show my respect to you with my beautiful dress or traditional costume. 最も今日は大変重要な機会でございますので、自分が伝統的に着ているこの着物がございます。そして、そういうものをまとって大変綺麗なんですが、そして皆様方にお目にかかって皆さん方に対する尊敬の気持ちを表すべきかなとも思っております。And also, I feel that as a guest of a nation, I should dress more properly. そして我々、国民としてですね、やはりこの、きちんとした時には TPO によりまして、きちんとした衣装を着るべきであるというふうにも考えております。To remind you even of the life in heaven. Yes. 天国における生活、そういうものもですね、皆さん方に思い出してもらおうと、こういうことで今この写しみの世の中の話をしているわけであります。The life we used to have before we came to this world. それは我々がこの世の中に来る前に住んでいた生き方であります。But I saw so many outside wearing just ordinary clothes and very conservative, so I dare not wear anything beautiful for you. でそこでですね、とにかく見回したところ、一般の人たちもあんまりこの今日は特にこの際立った美しい着物を着ていなかったんで、私も普通の着物でお邪魔したわけであります。So, this is the same what happens in our society. 我々の社会にどういうことが起きているのかということを、ちょうどこの精神的な今例を取りながら話したんですが、これは具体的には着物の例でですね、お話したわけです。後面可以聽到嗎？ This is only one example to prove how we are intimidated every day with our actions, our thinking, and our habits. 今申し上げたのは、この我々が毎日毎日ですね、どのような行動をとり、どのように考えて、そしてどのような生き方をしているかということ、それによってどのようなこの我々が甚大な影響を受けているかということのこの一つの例であります。Therefore,
If we only learn from the information of this world, we will not learn of the highest quality. ですから、この我々がこの程度の情報を毎日毎日この勉強してインプットしていると、そういうことになりますと、いつまでに経ってもですね、質の高いことを学ぶことができないわけです。We have heard that we have heaven, we have many different dimensions of higher intelligence, higher civilization. で、我々としては、いろんなこの天国の話とか、もっと違った次元の世界の話とか、もっと高度な知的な水準とか、そういうものについていろいろ聞いてきました。So why don't we go and have a look? それでですね、そういうものがどういうものであるかを、では、ちょっと見直してみようではありませんか。Actually, heaven is within ourselves. 実際に申し上げますと、天国というのは我々の内部に内在しております。Or the most intelligent source is within ourselves. つまり、最も知的なものの原因となるその出発点が我々の中にあります。If only we take time to turn inward daily, sometimes, then we will find this highest quality. 毎日、もし何らかの時間を割いて、そしてそのようなことを我々が自身が反省してみれば、そのような非常に高度な質の情報が我々の内部から出てこれるんだということがお分かりいただけると思います。And then our life will become truly happy. でそうすれば我々の生活は極めて幸せになっていくわけです。Because we can solve many problems in a better way. なぜならば、非常に高度な質のいい知恵がそこから湧き出てきますので、いろんな問題があっても、それをいい形で解決する道が見つかってきます。And we don't have to work so hard, but we achieve the higher result or the best result. それについて、あまりこの時間、それから一生懸命な努力をしなくても、案外ですね、この高い結果、高いこの知恵というものが得られることが可能であります。Because we make use of our wisdom, which is already within ourselves. なぜならば、我々はすでに我々が持っている知恵、これを使い切ろうと、こういうわけであります。Why do sometimes we find ourselves wanting this thing or wanting that thing? It is because deep within the recess of ourselves, we have all this already planned for us. で、我々は時々なぜこのああいうものが欲しい、こういうものが欲しい、こういうことをしたいっていうことがあるのかと言います。なぜそうなのかと言いますと、これ我々の内部にそのようなものの種がすでに深くですね、植えられているからです。But why sometimes we are not successful with our wish? で、しかしながら、なぜそのような希望があっても、それを達成できない時があるのでしょうか。Because we don't reach deep enough in this treasure to find what we want and what is our right to have. で、つまり我々は、我々がこのような内部に持っているもの、そしてそれが我々が自分たちで自分たちのものに確固したものにできるこの権利、そのような宝物、それを掘り当てるのにですね、十分な自分の内部にまで深く立ち入っていかないからです。Therefore, even though our subconscious told us that we should have this richness, we should have this success, we should have this and that and other things more glorious, our brain has no power to achieve it for us. ですから我々の意識下にはこのような豊富に豊かなもの、そして我々を成功に導くもの、そして我々を光栄に導くもの、そういうものの要因がたくさん渦まっているんですけれども、我々の頭脳が先ほどからご説明したような、それをほじくり出していくこの力がなくなってしまっているわけです。Because as you see, our brain is dictating everything in our daily activities. なぜかならば、我々の日常活動のすべては、我々の頭脳が命令を下して、発生していることだからです。
And now, if the brain only picks up this surrounding information, as I have told you, how can it achieve something above these things, above this information, above these abilities that it has picked up every day? で、もしこの我々が、今申し上げましたように我々の頭脳が我々の環境にあるその情報だけを拾い出していくとすれば、そしてそれを蓄えているとすれば、我々が持っているこのそれ以上の能力、それ以上の情報というものをどのようにして入手することが可能になるでしょうか。The Japanese people have been more successful than other people in Asia or in the world. 日本人というのは、アジア地域だけでなく、世界でも大変成功した人たちであるというふうに言われております。Because at one time, the Japanese learned some higher information, それ some を better ways to preserve, to improve their country's economics and security. で、それは、ある一時期において日本人が自分の国の安全保障、経済をもっと高い位置に保持しようと。こういうことをするためのもっと高度な情報を学んだからです。Because Japan was put into a position in which all the people in the nation must unite together and listen to that wise advice of a few persons at that time. ね、そういう時にはどうしたかと言いますと、日本の国民すべての人が一致団結して、そして、ごく限られた人でしたけれども、非常に貴重な意見を述べられた、今言ったような述べられた人たちの、そういうことを慎重に耳を傾けて聞こうとしたからであります。Now that proves whatever the brain is taught, it will give out the effect. したがって、その時に聞いた時の頭脳というものは、今言った情報をインプットされたんですが、それが何らかの形でですね、エピセットとして出てくるわけであります。Now suppose we have not had these few wise persons in your government at that time. もしその時に、その時点で皆さん方の政府に、そのような賢明な人たちが何人かでもいなかったとしたら、どういうことになってたでしょう。And that your nation has not been forced into this circumstance, Japan probably would not be the way it is today. おそらく、今日、日本の方たちは、そういうことをした人たちの耳に傾けて、そして今日の日本の世界における地位を築くところまでには、日本人の人たちは努力はできなかったのかもしれません。Even though we have intelligence, the brain needs to be taught. 我々は、その十分に機能する頭脳を持ち、それから十分なレベルのこの知恵を持っているにしてもですね、そういうことを聞かなければ何もならないわけです。So the way of true happiness and success can be found only when we turn inside and go to a higher level of consciousness, pick up better information and use it in our daily life. ですから我々としては、もしこの成功して、そして、本当の真実を知りたいということであれば、我々の日常生活において、そしてもっと自分の内部の中にある持てるものを、そして貴重なものを探り出して、そして、それをからやれるこの資源を十分に生かしきるということが必要になるわけです。Because, as you see, it doesn't matter how intelligent a race of people, it doesn't matter how powerful a nation, every now and then we fail. We come down economically, politically, and every other aspect. 一つの国民がどれだけこの強力で、そしてどれだけ、豊かな知恵を持っている人種であろうと、時にはですね、何かで失敗しまして、経済的にないしは政治的に、落ち込む時があるはずです。Every one of the best plans to rescue a nation or the world will work out only for a certain period of time, certain number of years, and then it fails because the situation changes. 例えば、今ここに困った人たちがたくさんいると、一つのグループの人たちがそのために
いろんな素晴らしいこの方法を考えて、で努力をする。でしかしながら、そのために、継続的にそれをやらずに、わずか限られた数年間だけやって、それで終わってしまうということになると、そこで途切れて、その時にまた状況が変わって、そしてその計画は失敗してしまうわけです。Because whatever plan we make are according to what we have picked up from the situation and from the environment, and we work accordingly. なぜかならば、どのような計画を立てに作るにしろ、それはその時の状況と環境に基づいて、そこで我々が得たものを土台にして計画を作り上げていくわけです。Therefore, even though we are still very diligent, or our technical equipment is still the best quality, our economy sinks ですから sometimes. ですから我々がどれだけ勤勉であろうと、そして我々の技術的な水準がどれだけ優れていようと、時にはですね、そういう努力も無になってしまって、我々の経済が、例えば時には失敗していくということもあり得るわけです。Because we use only limited information, and then we can only have limited results. つまり我々の情報に限界がありますから、それを使ってやる事柄についても結果は限界があります。Therefore, the best politicians, the best economists, the best scientists are not always the best answer to the world. ですから、ここに今政治家の素晴らしい人がいた。また科学者の優れた人がいた。経済学者の優れた人がいたと言っても、それが必ずその人たちが存在したということだけで世の中に役に立つということにはならないわけです。So in this period of world economical struggle, we should truly look into the resource of our salvation. Wherein lies the answer to what to do now. ですから、このように経済的に大変今困難な時期に日本も入っていると思いますけども、そういう時こそ今我々の精神的な内部をよく調べてみて、そして今我々はどのような生活をしていかなければいけないのか、どのような生き方をしなければならないのかをよく観察する必要があると思います。We cannot blame ourselves for not working hard enough. We cannot blame ourselves for our flawless equipment. We cannot blame ourselves for our economic talent. But where do we fail then? この日本の経済を見ますと、また世界経済もそうだと思いますけれども、我々は一生懸命働き、そして我々が持っている設備、機械類も何ら欠点のあるものではない。また経済的な方針もどこも間違っていなかった。なぜしかしながら経済が不況になってしまったとか、うまくいかなくなったということになるんでしょうか。And it's not the first time that one nation or another fails, but it is many times, repeatedly, and it has not happened to one country, but it happens to many countries. で、このような失敗というものは、ただ一国に生じてきたわけではありません。繰り返し、何度もいろんな国に発生しているわけであります。To any country. それがどのような国であれ、このような事象は起きているわけです。Despite the best effort, the best people, and the best brains of the nation. どのようにその国の人たちが努力をし、どのように優れた人材を持っており、どのように頭のいい人たちがいるにしろ、このような結果が起きている例はたくさんあるわけです。So I suggest the answer is maybe we are not very balanced in our life. その答えですが、じゃあ何がおかしいのか。つまり我々の生き方がきちんとした調和を保っていないんではないかということじゃないかと思います。We are always forced to look at the immediate solution and forget the long-term effects. 我々は何かことがあると、その解決方法、直ちにできる解決方法を探すようにし、そして長期的な結果とかまた影響というものについてはあまり関心を払わないようです。Người như miền Thái Dương soi dấu huy hoàng, ta như loài phong lan thu mình yếm hương. Người như thuyền qua sông trôi mãi xa bờ, ta theo dòng mưa đông bên đồi lang thang.
Vegan, because such satanic brutalities against animal people don't belong to a humane world. Kind-hearted viewers, we appreciate your precious company today for words of wisdom. Please join us tomorrow for part 6 of this illuminating lecture by Supreme Master Ching Hai. Coming up next is Inner Earth and Nature Kingdoms. Interview with Diane Robbins, part 1 of 2, right after Noteworthy News. May your noble prayers for humanity's upliftment be fulfilled in God's merciful blessings. Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule and suprememastertv.com/WOW. Nos programmes offrent plusieurs langues. Veuillez visiter suprememastertv.com/schedule et suprememastertv.com/WOW. Nuestros programas ofrecen varios idiomas. Visiten suprememastertv.com/schedule и suprememastertv.com/WOW. Нашите предавания предлагат много езици. Моля вижте suprememastertv.com/schedule и suprememastertv.com/WOW.